بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Вай 79-гӀа дарс ю. Тафсирул БагӀави, 74-гӀа аят тӀе дӀадоьшур ду вай. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: Цо шен къинхетамна шена луург къаство, АллахӀ йоккхачу комаьршаллин Да ву. Жайнин охӀланах болчарна юккъахьа боккха бахам буьззина хьуна юхаберзон бег ву хьуна, нагахь ахь цунна и тешийна а битахь. Царна юккъахьа ахь цуьнга тешийна цхьа динар дитахь а, цхьа динар бен ахь цуьнга и ца дичи а боху ду-кх иза. Иза хьуна юхадерзор доцург а ву, хьо цуьнан синна тӀехӀоьттина Ӏийчий бен. Цара и дар бахьана хӀун дара? Цара и дар бахьана, цара олу дела ду, и боданийн нах, яъни Ӏарбой бу кхузахь лууш берш, уьш бахьанехьа вайна хир долуш къа дац. АллахӀан тӀе харцо юьйцу цара шайна иза хууш доллушехь. ТӀаккха имамул БагӀавис боху хӀокху аятан тафсир дечу хенахь: قوله تعالى يختص برحمته أي بنبوته. АллахӀ хьакъастош берш, шайн къинхетам царна хьакъастош верг ву хьуна, цуьнан пайхамаралла даларца. من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ТӀаккха, وقوله تعالى: ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك. الآية نزلت في اليهود. ХӀара аят жуьгташ хьокъехь доьссина дара. Ай, оцу ахӀлу китабах цхьаберш бу, ахь царна дуьззина боккха бахам дӀабелчи, يؤده إليك, хьуна ахь тешаман цаьрга белла болу и бахам бу иза, хьуна иза юха хьалур болуш. Хьоьгахь хила болу цаьрга и тешам цара кхочушбеш. ТӀаккха хӀара аят жуьгташ хьокъехь доьссина дара боху: أخبر الله تعالى أن فيهم أمانة وخيانة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аяташкахьа, яъни хӀинца хьадолуш аятагахь, вайна хаийтина, оцу жуьгташна юкъахьа аманат. Аманат ду царна юкъахь, аманат лардеш бегаш бу царна юкъахь боху ду иза. Иштта хиянат ю. Ямартло еш берш а бу. والقنطار عبارة عن المال الكثير. Къинтара, вай кхул хьалха дийцира, иза дуккха долу даьхнинах олуш долу дош ду иза. والدينار عبارة عن المال القليل. Амма ахь цхьа динар аьлла хьахош хуьлий, иза кӀеззиг долу даьхнинах хьахош долу дош ду иза. يقول: منهم من يؤدي الأمانة وإن كثرت. Ай, АллахӀа боху, церах цхьаберш бу хьуна, ахь шайна дина долу аманат кхочушдеш, иза мел дукха далахь а. ومنهم من لا يؤديها وإن قلت. Ай, иштта цхьаберш и аманат кхочуш ца деш берш а бу, иза мел кӀеззиг далахь а. قال مقاتل боху: ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك аьлча, هم مؤمنو أهل الكتاب аьлла. Ахьлу китабах ийман диллинарш бара уьш боху, كعبد الله بن سلام وأصحابه. ومنهم, иштта церах, من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك аьлча, яъни كفار اليهود бу цигахь лууш берш, ككعب بن الأشرف وأصحابه. وقال جويبر عن الضحاك, хӀара Жувайбир ибн Даххакигара дуьйцу, тӀаккха عن ابن عباسигара, Даххакса Ибн Ӏаббасигара дуьйцу аьлла, في قوله عز وجل, хӀокху АллахӀан дашангахьа, من أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك бохуш дерг, яъни Ӏабдуллах ибн Салам, тӀаккха Ӏабдуллах ибн Салам вара аьлла боху, Ибн Ӏаббасигара деанарг и ду боху. Цо хӀун аьлла бо Ибн Ӏаббас: «أودعه رجل 1200 أوقية», цхьана стага цуьнга 1200 укъия деллера, من ذهب, ай, 1200 деши ахча деллера, فأداها إليه, цо юхадерзийра цуьнга иза. Ай, царна юкъахь хьалха муха лелаш хилла иза? Аманатан лардехьа ша, масалан, цхьана воьдучу хенахь хуьлийла иза, шайн чохь хӀинца санна дуьйхьна ахча дӀадилла а меттигаш хилла хир дац церан, валлаху аӀлам. Ша вахана валлалц, масалан, хӀара сан ахча лардехьа аьлла, дӀалуш хилла-кх цара. Цунах тера. ТӀаккха хӀара, хьовсалаш, хӀара Джувайбир Ӏани Дохьак аьлла, хӀара иснад юй. Иза Ӏеламчу наха, иза иснад яц боху цара. Кхузахь лууш верг Джувайр ибн СаӀид ву, тӀаккха Дохьакс, Дохьак ибн, тӀаккха Мазахьим, цунна хезна дац Дохьакина, даже Дохьакина Ибн Ӏаббасигара ца хезна боху, Ибн Ӏаббасигара шена хезна хьадеана хӀума дац боху Дохьакигара. АллахӀ реза хуьлийла царна. Иштта, тӀаккха, иза хӀинца хӀокхо хьагойтуш дерг хӀун ду, хӀара ша хӀинца хӀара дийцар дуй, хӀара къиссат, я хӀара асар эр ду-кх Ибн Ӏаббасигара ю аьлла йолу. ХӀокху иснадца иза сахьихь ца хилар гойту цо. ХӀунда аьлча Дохьакина Ибн Ӏаббасигара хӀумма хезна доцун дера, цуьнгара хӀумма хьаэцна воцун дера иза. Ткъа иза цуьнгара ца хезна аьллачарах ШуӀба ву, Абу ЗурӀа Рази ву, иштта, тӀаккха Ибн Хьайян, Даракъутни. Цара дӀахадийна и, иза цаьршинна юкъахь ца хилар дӀахадийна цара. Цул тӀаьхьа: «ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك», боху. ЯӀни кхузахь лууш верг мила ву боху? Финхьас ибн Ӏазура бохуш верг вара боху. «استودعه رجل من قريش دينارا فخانه». Къурайшах цхьана стага цуьнга 1 динар деллера, юха цо цунна ямартло йина-кх, и 1 динар цунна дӀа ца делла-кх цо цунна. قوله يؤديه إليك аьлча, قرأ أبو عمرو وأبو بكر وحمزة يؤده аьлла. لا يؤده аьлла кхечу аятангахь, масалан. Я хӀокху аятангахь يؤده, لا يؤده аьлла. ونصله аьлла дешна цара, نؤته аьлла дешна, ونوله аьлла. ساكنة الهاء, хӀа дуй цунна сукун тухуш. Ай къираат ю кхин тӀаккха. وقرأ أبو جعفرса, وقالونса, ويعقوبса بالاختلاس дешна цара. بالاختلاس كسرا. И касра дӀаешна-кх цара. Касра делахь, цхьа муха эр ду хьуна, ихтилас бохуш дерг хӀун дара? Ахьа и доккхуш долу и аз, иза лачкъадар санна, масалан. И ахьа и доккхуш долу и аз, ахьа и хьаьрк тухучу хенахь, ахьа и хьаьрк дӀайиъча муха хир дара? Полноценно, чётко ца йоккху ахьа иза. Иштта дешна бац цхьаболчара. ТӀаккха кхечара муха дешна? والباقون بالإشباع كسرا. Кхечара ишбаӀ йина цигахь, чётко доьгӀна касра еша юьш, لا يؤده аьлла. ТӀаккха я и касра чётко дӀа а йоьшу, цигахь мадда еш, لا يؤده إليك аьлча муха хир дара? Юха. Сура, الإشباع كسرا، نعم. فمن سكن الهاء, тӀаккха оцу хӀаъан сукун тоьхнарш буй, قال, иза и хӀунда тоьхна боху сукун? قال, قال хӀокхахь мила вуьсу цо? Я и сукун тоьхна бохучеран хӀокхахь, церан аьлларг дуьйцуш ву-кх иза хӀинца цу меттехь. قال لأنها وضعت في موضع الجزم. Джазм дарий, цунна меттана йиллина ю боху цара иза. И сукун тохар. يؤدي аьлча, цигахь джазм йина-кх яа дӀадоккхуш. ТӀаккха цу меттехь хӀа деана, цунна يؤده аьлла. И оцу юкъара яа дӀадаьккхина, джазм яр бахьана долуш. Делахь и хӀа цигахь хилар бахьана долуш, и дамира цунна тӀе сукун тоьхна боху. Укхунна и дӀадаьккхина долу джазми меттана. وهو الياء الذاهبة. Иза и дӀадахана долу я дара хьуна боху цига дӀадаьккхина долу я. ومن اختلس فاكتفى بالكسرة عن الياء. Амма цигахь ихтилас йинарг варий, цо хӀун дина? فاكتفى بالكسرة, и касра йилларца кхачам бина, عن الياء, яан меттан. ومن أشبع فعلى الأصل. Амма и ишбаъ йинарг вуй, ишбаъ йина. И чётко касра тухуш цигахьа мадда йинарг. Цо и шен аслан тӀехь ма-хиллара йитина ца веза боху. То есть يؤده аьлчи, ша ахь догӀахь жазма дина и я дӀадаккхарха, хӀокху хӀаан хуьлуш хӀума дац боху аслангахь. Ай цунна тӀехь цунна шен хила езаш йолу касра шен ма-хиллара Ӏадитина ца боху. لأن الأصل في الهاء الإشباع. Меттахь хӀума дар аслангахьа ша хӀаан тӀехьа иза цунна асл вуй, иза ишбаъ еш хилар ду. إلا ما دمت عليه قائما боху АллахӀ. قال ابن عباس боху, ай إلا ما دمت عليه قائما боху, хьо цунна тӀехӀоьттина Ӏийчий бен ма, хьуна цхьа динар хьа ца луш верг хир ву хьуна аьлла. И хьо тӀехӀоьттина Ӏийчий бен хьалуш воцург хир ву хьуна аьлла. قال ابن عباس боху, ملحا. ملحا, ай, муха эр ду хьуна? Цхьа гуттар тӀетасавелла хилча муха хир дара? Упорно аьлча муха хир дара? Упорно дуьйхьа хьо тӀехӀоьттина, тӀехӀоьттинчу дӀа ца волуш. ТӀаккха, ألح يلح боху, واظب аьлла маьӀна догӀу цунна, واظب боху, опять-таки, цхьана хӀуманна тӀехь упорствовать дар. يريد يقوم عليه يطالبه بالإلحاح бо. Ай цунах лууш дерг ду, иза цунна тӀехӀоьттина Ӏа, цо шен хьакъ цуьнгара хьадоьхуш بالإلحاح, упорно хуьлий, вай хьалхо ма-аллара. وقال الضحاك бо, مواظبا аьлла. Ай, مواظبا, إلحاحا цхьа маьӀна долуш ду. أي تواظب عليه بالاقتضاء. ТӀехӀоьттина упорствовать до цо, цунна тӀехӀоьттина шен декхар хьало бохуш. Я ша хьоьга тешаме елларг хьало шена бохуш. وقيل أراد أودعته ثم استرجعته وأنت قائم على رأسه. أودعته бохург ду, ахь цхьаьнга на хранение цхьа хӀума дӀаялар ду-кх иза. Ахь цуьнга и на хранение цхьа хӀума дӀаелла, ثم استرجعته, юха цул тӀаьхьа ахь цуьнга и хьало аьлла юхаехча, хьайоьхуш ву хьо, استرجعته, ثم, юха хьайоьхуш ву хьо, وأنت قائم على رأسه, хьо цуьнан коьртана тӀехӀоьттина а волуш, ولم تفارقه رده إليك. Ай, цунах хьо дӀа а ца кхаьчна, цуьнан коьрта тӀе а хӀоьттина, хьало ас хьоьга елларг бохуш, хьо цунна гуттар а настаивать дечий бен ма, тӀаккха бен цо хьуна хьа ца ло боху, رده إليك, тӀаккха хьало хьуна цо иза боху. Оцу кепара нах а бу царна юкъахь аьлла. فإن فارقته وأخرته أنكره ولم يؤده. Нагахь санна хьо цунах дӀа а къаьстина, ахь иза тесна дитахь, тӀаккха أنكره, цо инкарло йийр ю ша, ахь соьга хӀума елла а яц бохуш. Я цо хьуна иза юха а лур дац ахь цуьнга делларг. Ай, оцу кепара нах бу хьуна оцу ахӀлул китаб юкъахь болу сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха хӀокху Ӏеламнаха ма-аллара, цунах лууш берш уьш а жуьгтий бу. ذلك، أي ذلك الاستحلال والخيانة, ай, оцара и шайна и хьанал дар дуй, оцу жуьгташа, ахӀлул китабо, шайга на доверие елла хӀума шайна хьанал яра цара. Цара и ямартло яра, بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل. И цара алар ду хьуна, оцу и умми хьекъал доцуш болу нахана, вай царна хӀума дӀаяла езаш яц, хӀума дӀа ца елча вайна къа хир дац бохург ду хьуна. أي في مال العرب, оцу Ӏарбой бу цигахь лууш берш. Оцу Ӏарбойший даьхнингахьа, إثم, вайна къа дац хьуна, وحرج, я цхьа а гатто яц хьуна. كقوله تعالى, Дала Къуръан чохь кхечу аятангахь ма-аллара, ما على المحسنين من سبيل аьлла. وذلك أن اليهود, иза муха ду, жуьгтий, قالوا, цара элира, أموال العرب حلال لنا аьлла цара боху. لأنهم ليسوا على ديننا ولا حرمة لهم في كتابنا. ХӀунда аьлча уьш вай дин тӀехь бац, вай китаб чохь церан цхьа а хьурмат дац. Ай, церан ларло езаш цхьа а бакъонаш яц, я церан цхьа а шен хьакъ долуш нах бац уьш, вайна лаьа дан йиш йолуш ду вай бохург ду, оцу тахана, масала, жуьгташа, оцу ГӀаззехь деш дерг муха ду, церан уьш бойуш, церан латтанаш хьадохуш. وكانوا يستحلون ظلم من خالفهم في دينهم. И жуьгтий бара хьуна боху, хьанал деш зулам дара, шайн динан дуьхьал болчарна, من خالفهم في دينهم. Церан динехь, шен динехь воцуш, кхечу динехь берш бу-кх уьш. Царна и зулам дар хьанал деш бара хьуна уьш баха. ХӀума хийца ца делла церан тахана а. قال الكلبي боху, قالت اليهود. ТӀаккха قال الكلبي боху, قالت اليهود إن الأموال كلها كانت لنا. Оцу жуьгташа элира боху, ша мел долу даьхни, كلها كانت لنا, тхан дара и ша дерг бара боху цара. فما في يد العرب منها فهو لنا. Ӏарбошийн карахь мел долу хӀума и тхайнаг ду-кх. وإنما ظلمونا وغصبونا. Цара тхуна зулам а дина, тхоьгара нуьцкъаш хьаяьккхинера, فلا سبيل علينا في أخذنا إياه منهم. То есть тхуна цхьа а къа долуш хӀума дац хьуна, оха цаьргара и церан даьхни хьадаккхаргахь аьлла. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ. Тахана изза цхьа а шеко йоцуш, 100% ду йоккха меттехь дерг ду-кх тахана цара лелош дерг. Оццул адам дуьхьал даларх. ВаллахӀи, билггала и бераш дойуш, хӀаллакдеш, нах бойуш, целенаправленно тӀеетташ йолушехь а, цхьанний деха чот еш бац-кх уьш дуьхьал. Амма бусулбанеха куьйгаллехь бу бохуш берш а йохкаелла Ӏаш ю царна массарна. وقال الحسن وابن جريج ومقاتل боху: بايع اليهود رجالا من المسلمين في الجاهلية، فلما أسلموا تقاضوهم بقية أموالهم، فقالوا: ليس لكم علينا حق. ТӀаккха Хьасанул Басрис, Ибн Журайж, Мукъатилс боху: жуьгташа бусулба нахах хилла болу цхьана стегаршца, уьш джахилия, бусулба дине бахкале боху ду-кх уьш, бусулба дине бахкале, джахилия йолчу хенахь цаьрца йохк-эцар лелош хилла цара. Йохк-эцар еш хилла, ай, йохк-эцар ечу хенахь ахь цуьнга цхьаъ дӀалой, цо хьуна цунах ахча хьадала деза, байӀу салам хуьлийла иза, я муьлхха бен дац, я декхар елла хуьлийла иза. Делахь а, فلما أسلموا, ша а байӀ бохуш дерг, кхузахь лууш дерг, ахь цхьаъ дӀа а елла, цунна меттана кхин хӀума хьаэцар ма дуй иза. ТӀаккха уьш ийман чу баьхкинчу хенахь, цара и йохк-эцар лелош хилла болу и бусулба нах. Цара تقاضوهم بقية أموالهم, тхан дисина долу ахча хьало элира бах цара. فقالوا, тӀаккха цара элира жуьгташа: ليس لكم علينا حق. Тхо шуна цхьа а хӀума дӀадала дезаш дац-кх аьлла. Оха шу кхочушдан дезаш цхьа а хьакъ дац аьлла. ولا عندنا قضاء لأنكم تركتم دينكم. Я тхо шуна декхар дац, хӀунда аьлча аш шайн дин Ӏадитина дера аьлла. وانقطع العهد بيننا وبينكم. Вайн юкъара и барт боьхна шуна. وادعوا أنهم وجدوا ذلك في كتبهم. Цара уьш ша чӀагӀонаш еш бара, и хӀинца шаьш дуьйцуш дерг шайн жайнаш чохь карийна шайна аьлла. فكذبهم الله عز وجل, АллахӀа уьш харц бира, وقال عز وجل من قائل: ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. АллахӀана тӀе харцо кхуллуш бу уьш шайна хуушехь. ثم قال ردا عليهم, цул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀ Дала царна радд еш баха: بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. ХӀан-хӀа, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. من أوفى بعهده, шайн и чӀагӀо кхочушйина хилла верг. واتقى, АллахӀах кхоьруш велла хилларг, فإن الله يحب المتقين, баккъалла АллахӀа шех кхоьруш берш, муттакъинаш дукха безаш ву ша боху. بلى أي ليس كما قالوا. Цара ма-боххура дац хьуна иза боху имамул БагӀавис. قالوا بل عليهم سبيل. Муххале а царна къа ду хьуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Кхузахь сабил бохуш дерг исм аьлла маьӀна даьккхира-кх вай. ثم ابتدأ فقال, цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла дӀадолош боху: من أوفى, أي ولكن من أوفى, ай, кхочушйина хилларг, بعهده, шен чӀагӀо, أي بعهد الله, АллахӀан чӀагӀо, الذي عهد إليه في التوراة من الإيمان بمحمد صلى الله عليه وسلم. Ай, и хӀун чӀагӀо яра? АллахӀан чӀагӀо ю иза. АллахӀа йина хилла йолу, тӀаккха и чӀагӀо йина хилла йолу Таврат чохь. من الإيمان بمحمد صلى الله عليه وسلم. Цара Мухьаммадца ийман дилла дезаш хилар, иштта Къуръанца, وأداء الأمانة, аманат кхочушдар. وقيل, цхьаболчара аьлла: الهاء في عهده راجعة إلى الموفي. Цхьаболчара и хӀа дуй, عهده аьллачохь, иза юхадоьрзуш ду боху إلى الموفي, и Ӏахд кхочушъеш верг вуй, Муфи мила ву? Шен Ӏахд кхочушъеш верг ву-кх иза. Шен тӀедиллинарг кхочушдеш верг ву иза. Ай, хӀара дамир а вай хӀинццехь Аллахьан тӀе йоьдуш. بعهده аьлча, Аллахьан чӀагӀо аьлла маьӀна даьккхира. Цхьаболчара и хӀара хӀа, иза Аллахь, хӀоцунах и чӀагӀо кхочушъеш волчун тӀе йоьдуш ю боху и. واتقى الكفر والخيانة ونقض العهد. Иштта а кхоьруш хилла верг а, керсталлех, керсталла дарах кхоьруш хилларг, ямарт хиларх кхоьруш хилларг, чӀагӀо йохаярх кхоьруш хилларг а, فإن الله يحب المتقين. أخبرنا عبد الواحد بن المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا قبيصة بن عقبة، أخبرنا سفيان عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله بن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا. Диъ хӀума ду, и диъ хӀума шегахь хилларг а, шегахь вовшахкхеттарг а, иза цӀена мунафикъ хир ву хьуна аьлла. ومن كانت فيه خصلة منهن, я оцу диъ хӀуманах, оцерах цхьаъ шегахь хилларг а, كانت فيه خصلة من النفاق, цуьнгахь мунепакъаллах цхьа дакъа хир ду хьуна аьлла. حتى يدعها, цо иза дӀадаккхалц, цо иза Ӏаддитталц. Иза хӀун дара и диъ хӀума? إذا اؤتمن خان. Шайна тешам бина, аманат дина цхьаъ елча шайга, خان, ямартло йо цо. وإذا حدث كذب, ша хабар дуьйцучу хенахь харцдерг дуьйцу цо. وإذا عاهد غدر, ша цхьа чӀагӀо йича, и чӀагӀо йохайо цо. وإذا خاصم فجر, цхьаьнца къовсавелча, пхьар мотт буьйцу цо, боьха хабарш дуьйцу цо, боьха къамел до цо. ТӀаккха Ӏеламчу наха кхузахь хӀара хьадисангахьа, хӀинца и диъ хӀума шегахь вовшахкхеттарг а, كان منافقا خالصا алара, и дин чуьра ара волуш волу нифакъ яц боху цара, хӀунда аьлча муха дичи, стаг дин чуьра ара волуш волу мунепакъалла, иза Аллахьан бен ма хууш хӀума дац иза. Иза хӀун ду, мунафикъалла, стаг дин чуьра ара воккхуш дерг. Цо нахана ислам дин дӀа а гойтуш, шайн даг чохь а керсталла хилар ду-кх цунна иза. Да, цхьа нагахь ша гучудаккха а мега цо ша мунафикъ вара шуна аьлла. Я цхьа кхерам тӀебеш, я бусулбанех каравеача хуьлийла иза. Я цхьацца агӀор гучувала а мега иза. Масалан, бусулба ву бохуш нахана юкъахь лелаш волуша, бусулба нахана зуламаш деш, керста нахана тӀехуьттуш хуьлийла иза. Тайп-тайпана хила йиш йолуш ду иза. Делахь а кхузахь лууш дерг нифакъ асгӀар ю олу Ӏеламчу наха. ХӀара диъ хьуна цхьана стагигахь гой нагахь санна, хьо сиха ма лолахь бохург ду иза, хьо дин чуьра араваьлла мунафикъ ву хьуна аьлла цунна хьукам дан. Делахь а оцу мунафикъигахь долуш долу хӀуманаш ду хьоьгахь, ай, и нифакъ асгӀар хилча, и стага тешаме стаг ца хуьлу иза, мел кӀеззигара хьо цунах ларло. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. АллахӀи чӀагӀонца, إن الذين يشترون بعهد الله. АллахӀа царна, цаьргара хьаэцна хилла чӀагӀо, иза юхкуш хилла берш, иштта шаьш бууш болу дуй буй, и дуй а бууш хилларг, ثمنا قليلا, кӀеззиг болу мах бахьана долуш. أولئك لا خلاق لهم في الآخرة. Эхартахь царна цхьа а дакъа дац хьуна. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрга вист а хир вац, АллахӀ цаьрга дӀа а хьожур вац къематчу дийнахь. ولا يزكيهم, АллахӀ уьш хаставур бац, ولهم عذاب أليم, царна лазаме хир долу Ӏазап ду. ХӀокху аятангахьа, вайна уггар хьалха билгал долу, ийман диллина болу нах, АллахӀица йина хилла йолу чӀагӀо кхочуш а еш. ТӀаккха хӀара хӀумаш, хӀара мунафикъийн хӀуманаш шайгахь ца хилларш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрга вист хир волуш хилар, къематчу дийнахь, пайхамар кхечу хьадисашкахь дуккха иза ма-дарра. Иштта АллахӀ цаьрга хьожур волуш хилар, ийман диллина болу наха АллахӀига хьовсур болуш хилар. قوله تعالى, АллахӀи дош: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا аьлча, Ӏикримас боху: نزلت في رؤوس اليهود. Ай, жуьгташи коьртахь хилла болу нехан хьокъехь доьссина дара иза: كتموا ما عهد الله إليهم في التوراة في شأن محمد صلى الله عليه وسلم. Цара хӀун дира? Цара хӀокху цунаха, كتموا ما عهد الله إليهم, АллахӀа царна йина хилла йолу и чӀагӀо царна, цаьргара и хьаэцна хилла йолу, я царна йина хилла йолу чӀагӀо Таврат чохь. Мухьаммад хьокъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза къайладаьхьира цара боху. АллахӀ Ӏазза ва Джалла йина йолу чӀагӀо ю иза царна. ТӀаьхьара заман чохьа, хӀоцунах тӀаьххьара ван везаш пайхамар хилар, иштта-иштта сифаташ долуш аьлла билгалдина-кх царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И царна цара Таврат чохь йина йолу чӀагӀо ю иза. Цара иза хьулдира. وبدلوه. ТӀаккха и цунна хьокъехь доьссина долу, и шаъну Мухьаммад, Мухьаммади болх буй, яъни иза хийцира цара, цунна сифаташ хийцира цара. وكتبوا بأيديهم, шайн куьйга а Таврат тӀехь хӀуманаш яздира цара. وحلفوا أنه من عند الله, тӀаккха цара дуйнаш, дуй биира, и шаьш шайн куьйга яздина долу Таврат АллахӀигара ду аьлла, لئلا يفوتهم المآكل. Царна и тӀедогӀуш долу рицкъ ду яа хӀума, и шайх дӀа ца хадийтархьама, дӀа ца ялийтархьама. والرشا, иштта, التي كانت لهم من أتباعهم, риша, ришва, жамӀ ду иза, ау рашва, ришва, взяткаш. И царна йогӀуш хилла йолу, царна тӀаьхьабеш хилла болчу наха царна луш хилла и взяткаш а, уьш а шайх дӀа ца хадийтархьама, и болх бира цара боху. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي. أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي. أخبرنا محمد بن يوسف. أخبرنا محمد بن إسماعيل. أخبرنا موسى بن إسماعيل. أخبرنا أبو عوانة عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف على يمين صبر يقتطع بها مال امرئ مسلم لقي الله يوم القيامة وهو عليه غضبان. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀца дуй биъна хилла волу стага, على يمين صبر аьлча, цигахь Ӏеламнаха хӀун бо, على يمين صبر бохуш дерг, стага дуй ца баархьама, иштта цхьа юхаветталуш хилла волу стага и цхьа дуй баа лаьа цунна, делахь и ца баархьама юхаветталуш ву-кх иза. Шайна цхьана выгодан хӀуманна, масалан, дуй баа лаьаш ву иза, делахь а шайн да ца магийна дуй хууша, юхаветталуш ву-кх иза. Цунах олу боху يمين صبر аьлла. ТӀаккха иштта и дуй биъна хилла волу стага, يقتطع بها مال امرئ مسلم, бусулба стеган даьхни дуй, и шена дерзадархьама, шена дисийтархьама, шега хьадерзадархьама, لقي الله يوم القيامة وهو عليه غضبان. Къематдийнахьа АллахӀана дуьхьал кхетар ву иза, АллахӀ цунна оьгӀаз вахана а волуш. فأنزل الله تعالى تصديق ذلك. АллахӀ Ӏазза ва Джалла и бакъдеш Къуръан чохь аят доссийра: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا аьлла. إلى آخر الآية, и аят чекхдаллалц. ТӀаккха فدخل الأشعث بن قيس. АшӀас ибн Къайса чувеара и хьадис дуьйцуш долуш. Пайхамар сахьабаш. فقال, цо элира: ما يحدثكم أبو عبدالرحمن؟ ХӀун хьадис ду шуьга дуьйцуш дерг Абу Ӏабдуррахьманас, хӀун дуьйцуш ву и шуьга аьлла? Ара, Абу Ӏабдуррахьман иза Ӏабдуллах ибн МасӀуд ву. Ӏабдуллах ибн МасӀудан кунья, Абу Ӏабдуррахьман хилла. ТӀаккха и хӀун дуьйцуш ву шуьга элира цо. فقالوا, цара элира: كذا وكذا, иштта, иштта, и лакхахь дийцинарг дуьйцуш ву и аьлла. فقال, цо элира, тӀаккха, хӀун цунаха. نعم. Ал-АшӀас ибн Къайс элира: في أنزلت, сан хьокъехь доьссина дара и аят аьлла. كانت لي بئر في أرض ابن عم لي. Шен гӀу яра шен девешин кӀантан латтана тӀехь. فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فحدثته. ТӀаккха ша Делан элча волчу веана, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цуьнга дийцира боху, فقال, цо элира: هات بينتك, ай, цхьана стаганца къовсина хилла цо иза, и гӀу юй, и гӀу, хӀокхо и шен гӀу ю бохуш хилла, и гӀу лелош хилла волу стага и шен ю бохуш, хӀокхо шина къовсам хилла. ТӀаккха Делан элчанна тӀе а веана, ша Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, и дийцира боху цо. ТӀаккха пайхамара шега хӀун элира боху цо: هات بينتك أو يمينه аьлла. Ахьа хьайгара баййина хьаялае, ай, хьайн далил хьадаладе шена элира боху. Я баййина бохуш дерг цхьаболчара ма-аллара, шиъ теш валаве, хӀара хьайн гӀу ю алий. Ай, баййина бохуш дерг, البينة على المدعي واليمين على المدعى عليه аьлла пайхамара кхечу хьадисангахь. Цхьана хӀумангахь къовсам хиллехьа, хӀара сан ю я вукху ю бохуша, хӀара сан ю бохуш чӀагӀо еш верг, я кхинарг обвинять веш верг эр ду-кх. Цо шен хьакъ хьа ца ло бохуш дерг. Цо баййина яло еза аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Билгалдан деза цо, далил дало деза иза. Нагахь санна цунна яло баййинат яцахь, и цо, и обвинять веш верг вуй, цо дуй баа безар бу аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цунах тера ду оцу риваятчух цхьа риваят ю хӀара. قلت, ша элира боху: إذن يحلف عليها يا رسول الله. ТӀаккха сан хӀинца хьуна хьаяло баййина яц, цундела цуьнга дуй баийтахьа аьлла-кх пайхамар, АшӀас. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: من حلف على يمين صبر وهو فيها فاجر يقتطع بها مال امرئ مسلم لقي الله يوم القيامة وهو عليه غضبان. Эцу меттахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара хӀун аьлла цаьршинга? Хьоьгахь баййина елахь, баййина хьаялае, ай, цунах хӀун хуьлуш ду? Цо и баййина хьаялехь, цо далил хьадалахь, и шен гӀу шен ю аьлла. Эцу меттахь къовсам хуьлуш бац иза, цунна хуьлуш ю иза. Нагахь санна цунна и баййина яцахь, вукхо дуй баа беза. Цо дуй баахь, и шен ю аьлла. ХӀокхунна баййина йоцун дера, цунна юьйш ма ю иза. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, само йойтуш ю-кх цаьрга. И дуй баа везаш верг вуй, цуьнга само йойтуш ву. Цуьнга боху цо. И على يمين صبر. Ай ша и дуй баа лаьаш, шайна и ца мегаш долу хӀумангахь дуй ца баархьама ларлуш хилла волу стага, цо и дуй баахь боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза, тӀаккха وهو فيها فاجر, иза и шайн дуй бааргахь Ӏеса а волуш. И хӀунда бууш бу цо? يقتطع بها مال امرئ مسلم, бусулба стеган даьхни шена хьадаккхархьама, шена дисийтархьама. Нагахь санна цо оцу кепара и дуй баахь, оцу хьолехь цо дуй баахь, хӀун хир ду боху? لقي الله, иза АллахӀана дуьхьал кхетар ву къематчу дийнахь, иза АллахӀ цунна оьгӀазвахана а волуш. ХӀара хьадис Бухари, Муслим чохь деана ду. ТӀаккха хӀун дара вай кхузахь тӀетуху хӀума дарий? ТӀаккха хӀинца эцу меттахь хӀара, АшӀас ибн Къайс вуй, цунна и къовсам хилла верг, цхьацца кхин риваят чу цигахь делахь, хӀокху риваятангахь, цунна и къовсам хилла волу стага иза, МаӀд ибн Асвад хилла боху иза. МаӀдан ибн Асвад. ТӀаккха аль-Кинди хилла волу. Юха. Цул тӀаьхьа боху имам аль-БагӀавис: أخبرنا إسماعيل بن عبد القاهر، أخبرنا عبد الغافر بن محمد الفارسي، أخبرنا محمد بن عيسى الجلودي، أخبرنا إبراهيم بن محمد بن سفيان، أخبرنا مسلم بن الحجاج، أخبرنا قتيبة بن سعيد، أخبرنا أبو الأحوص عن سماك بن حرب عن علقمة بن وائل بن حجر عن أبيه قال: جاء رجل من حضرموت، جاء رجل من حضرموت ورجل من كندة إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Хьадрамавтера цхьа стаг веана, Делан элча волчу, Киндера цхьа стаг веана, шиъ веана-кх цига цунна тӀе. فقال الحضرمي, элира: يا رسول الله, аьлла, إن هذا قد غلبني على أرض لي كانت لأبي. ХӀара хӀокхо соьгара латта хьадаьккхина, тӀаккха хӀокхо соьгара латта хьадаьккхина, كانت لأبي, сан ден хилла долу, сан латта хьадаьккхина хӀокхо соьгара. فقال الكندي, элира: هي أرض في يدي أزرعه. Иза латта сан карахь долу латта ду иза, ас и дӀадуьйш лелош долу. ليس له فيها حق, цуьнан цхьа а хьакъ дац хьуна оцу латтана тӀехь. فقال النبي صلى الله عليه وسلم للحضرمي: ألك بينة؟ элира цо Хьадрамига. Хьан цигахь далил дуй, и латта хьайн ду аьлла? Хьо ма вуй утверждать деш, и латта хьайнаг ду бохуш, хӀокхо хьоьгара и хьадаьккхина, и латта хьайн ден дара боху, хьайн ду боху, хӀокхо хьоьгара и латта хьадаьккхина бохуш ву хьо, хьоьгахь баййина юй аьлла хаьттина цо. قال, цо элира: لا. قال, цо элира: لا. قال, тӀаккха пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалам: فلك يمينه. Хьан бакъо ю хьуна цуьнга дуй баийта аьлла. Цуьнга дуй баийта аьлла. قال, тӀаккха оцо аьлла, оцу Хьадрамис аьлла: يا رسول الله, аьлла, إن الرجل فاجر لا يبالي على ما يحلف عليه. ХӀай Делан элча, баккъалла хӀара стаг Ӏеса стаг ву. ТӀаккха цунна ша муьлххачу хӀуманна тӀехь дуй биъча кхин баш бала кхочуш вац иза аьлла. قال, цо элира: ليس لك منه إلا ذلك. Хьан кхин дан хӀума дац боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнга и дуй баийтар бен ма хьакхи, цунна дан хӀума дац боху Делан Элчано цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам. فانطلق ليحلف له. ТӀаккха иза дӀавахара оцу стаге дуй баийта. فلما أدبر, тӀаккха и букъ тӀехь дӀавахча, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира: أما لئن حلف على ماله ليأكله ظلما ليلقين الله وهو عنه معرض, аьлла. Иштта дӀаваханчохь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: оцу стага нагахь санна цо зуламан царний и нехан даьхни даархьама цо дуй баахь, иза АллахӀана дуьхьал кхетар ма ву, къематчу дийнахь, иза АллахӀана дуьхьал кхетар ву, АллахӀ цунах дӀавирзина а волуш. وهو عنه معرض. ورواه عبد الملك بن عمير عن علقمة وقال: هو امرؤ القيس بن عباس الكندي, вара боху иза. Важа хӀокхо обвинять веш верг. وخصمه ربيعة بن عبدان вара боху. روي, тӀаккха иштта кхечу риваяте деана: لما هم أن يحلف نزلت هذه الآية, аьлла. И важа стаг варий хӀинца хӀокхунга дуй баийта безаш верг. Иза цунна дуй баа дагадеанчу хенахь хӀара аят доьссира боху. فامتنع امرؤ القيس أن يحلف. ТӀаккха и Имруул-Къайс юхавелира боху дуй баарх. وأقر لخصمه بحقه ودفعه إليه. Ай цо боккъала ара хӀокхунна даьхни дара, хӀокхунна латта дара иза аьлла, мукъарло а дина, цунна юхадерзийра боху цо иза. Цхьаболчара, Абу Дауд риваятнагахь деана иза, шиъ Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхахь а волуша, и шолгӀа верг дуй баа гӀерташ волчу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха хьахийнера аьлла хьадогӀура оцу стагана, нагахь санна ахь оцу харцонца дуй баахь, иштта-иштта дара, АллахӀ хьох юхаверзина а волуша, дуьхьал кхетар ву хьо цунна аьлла, АллахӀ хьуна оьгӀаз а вахана хир ву аьлла. ТӀаккха и дуй баа дагахь а волуш, делахь юхавелира иза цунна тӀера аьлла. أخبرنا أبو الحسن محمد بن محمد السرخسي. أخبرنا زاهر بن أحمد السرخسي، أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن عن سعيد بن كعب عن أخيه عبد الله بن كعب بن مالك عن أبي أمامة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه حرم الله عليه الجنة وأوجب له النار. من اقتطع, бусулба стаг хьакъ дуй дӀахадийна хилла верг, ай шена дерзина хилла верг. Дуй биъ. АллахӀа цунна ялсамани хьарам йийр ю, жоьжахати важиб йийр ю цунна аьлла. قالوا, цара элира, пайхамар сахьабаша Делан Элчане элира: وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله, аьлла. Цхьа кӀеззиг хӀума бен иза дацахь, тӀаккха а хир ду иза аьлла. قال, тӀаккха пайхамар элира: وإن كان قضيبا من أراك. Иза арак дитт дуй, сивак, шен сивакка генаш хьадохуш йолу. Оцу сивак йоккхуш йолу дитт тӀера, оцу арак ди, дитт цӀе. Оцу арак тӀера и цхьа жима га бен иза дацахь, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. قالها ثلاث مرات, кхузза элира цо иза. قالها ثلاث مرات، نعم. الحديث أخرجه مسلم، نعم. صحيح مسلم чохь деана хьадис. سبحان الله. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا عمرو بن محمد، أخبرنا هشيم بن محمد، أخبرنا العوام بن حوشب عن إبراهيم بن عبد الرحمن عن عبد الله بن أبي أوفى أن رجلا أقام سلعة وهو في السوق فحلف بالله لقد أعطي بها ما لم يعط ليوقع فيها رجلا من المسلمين. ХӀокху хьадисангахь боху, хӀара хьадалуш хьадисангахь. Тахара Хьавшаб عن إبراهيم بن عبد الرحمن عن عبد الله بن أبي أوفى. ТӀаккха тӀаьхьара хӀара дийцина верг Абдулла ибн Аби Авфа ву. Цо боху, цхьа стаг дӀахӀоьттира боху, цхьана стага хӀун дина, أن رجلا أقام سلعة وهو في السوق. Шен базара а веана, шен йохка-эцар лелош цхьа товар дуй, и товар дӀа а хӀоттийна, дуй биира боху цо, Аллас дуй биира боху цо. لقد أعطي بها, хӀокху товараха мах дӀа ма белла, ما لم يعط, Цхьаммо ца лучу кепара. И ша ду, и бохург ду, хӀокхунах чӀогӀа дукха ахча а делла, чӀогӀа, хӀоцунаха. لقد أعطي بها ما لم يعط. Цунах луш доцуш долу ахча дуй и оьцучунах. Ша хӀокхунах и делла аьлла дуй биира цо боху Аллахьца. Иза хӀунда динера цо боху? ليوقع فيها رجلا من المسلمين. Бусулба нахаха цхьа стаг вуй, цхьа бусулба стага Ӏеха а вина, цуьнга теттан мах а баьккхина, и хӀума цунна дӀайохкархьама. فنزلت, тӀаккха аят тесира боху: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا аьлла. قوله تعالى: إن الذين يشترون бохуш дерг, أي يستبدلون аьлла маьӀна долу. Хуьйцуш берш. اشترى бохуш дерг, хийцар аьлла маьӀна ду-кх цунна. Ахь цхьа хӀума эцара, ахь цу оьцучунна хьайгара цхьа хӀума дӀа а елла, цуьнгара кхиниг хьаоьцуш волу дера, أي استبدل аьлла, цундела иштта маьӀна даьккхина кхузахь. بعهد الله аьлча, وأراد الأمانة, аманат ду кхузахь лууш дерг. وأيمانهم аьлча, الكاذبة, харц дуйнаш а бууш. ثمنا قليلا, кӀеззиг долу ахча дуй, кӀеззиг болу мах. أي شيئا قليلا من حطام الدنيا. ХӀокху дуьненаха, хьутӀам боху, бакъая боху дуй. ХӀокху дуьненах дисина долу хӀуманаш, цхьа кӀеззиг долу хӀума дуй. Иза оьцуш верг харц дерг дуьйцуш. أولئك لا خلاق لهم, боху АллахӀа. لا نصيب لهم, царна цхьа а дакъа дац хьуна, في الآخرة, эхартахь, ونعيمها, иштта оцу эхартана ниӀматашкахь царна цхьа а дакъа дац хьуна. ولا يكلمهم الله, АллахӀ цаьрга вист а хир вац, كلاما ينفعهم ويسرهم. АллахӀ цаьрга вист хир вац къамелца, царна пайде хир долуш, царна пайде хир долчу, церан самукъадоккхур долчу. وقيل, цхьаболчара боху, هو بمعنى الغضب аьлла. Ай, АллахӀ оьгӀаз гӀур ву аьлла ма деанера кхул хьалха кхечу аяташкахь, хьадисашкахь, то есть. Иза кхунах лууш дерг, АллахӀ царна оьгӀаз гӀур ву бохург ду иза боху. كما يقول الرجل, иштта стага ма-аллара: إني لا أكلم فلانا إذا كان غضب عليه. Со хьанехьа вист хир вац стага ма-аллара, иза ша цунна оьгӀаз вахча. ولا ينظر إليهم يوم القيامة. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрга хьожур вац къематчу денахь, цаьрга дӀахьожур вац. أي لا يرحمهم ولا يحسن إليهم ولا ينيلهم خيرا. АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна къинхетам бийр бац, я царна дика а дийр дац цо, ولا ينيلهم خيرا, царна дика а кхачор дац АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀокху меттахь хӀара дерг, АллахӀ назар ю, АллахӀ дӀахьожур волуш хилар. АллахӀ шен лайшка хьожур волуш хилар, иза цунна нафю дац шуна хӀокху, цунна отрицание яц делахь, оцунгара хьакхечу долу маьӀна ду иза. Иза ахьлу сунна Ӏеламчу наха билгалдина ду иза мегаш хилар. Масалан, АллахӀан цхьа сифат дуьйцучу хенахь, хӀокху кепара хьадеача, цунна сифатан нафю дац деш дерг, отрицание яц еш ерг. Делахь цунах вытекающий хӀуманаш дуй, уьш оцара царний тафсир доккху цунна. ХӀоцунах тафсир деш билгалдоккху иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла дӀахьожур вац цаьрга аьлча, цунах вайн автоматически билгалдолуш дерг ду, АллахӀ царах къинхетам бийр ца хилар, царна цхьа а дика дийр ца хилар. ولا يزكيهم، أي لا يثني عليهم بالجميل. АллахӀа уьш диканца, хаза хӀуманца уьш хастор бац хьуна. ولا يطهرهم من الذنوب. Я къиношах цӀанбийр бац хьуна уьш, ولهم عذاب أليم. أخبرنا إسماعيل بن عبد القاهر، тӀаккха أخبرنا عبد الغفار بن محمد الفارسي، أخبرنا محمد بن عيسى الجلودي، أخبرنا إبراهيم بن محمد، أخبرنا سفيان، أخبرنا مسلم بن حجاج، أخبرنا محمد بن جعفر عن شعبة عن علي بن مدرك عن أبي زرعة عن، тӀаккха عن خرشة بن الحر عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Ай, кхо стаг ву, АллахӀ Ӏазза ва Джалла къематчу дийнахь цаьрга вист хир воцуш, цаьрга дӀахьожур воцуш, я уьш АллахӀ Ӏазза ва Джалла цӀанбийр боцуш. أو ولا يزكيهم аьлча, ولا يثنيهم, я АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш хастор боцуш. Царна лазаме хир долу Ӏазап хир долуш кхо стаг ву. Мила ву иза? قال, тӀаккха цо боху: قرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مرات. Ай, хьадис дийцинарг вуй, قال аьлча, до хьадис дийцинарг ву, цо боху: Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузза дийшира бахара. Цо хӀара аьлла долу дешнаш кхузза элира цо. فقال أبو ذر боху. Абу Зарс аьлла: خابوا وخسروا، من هم يا رسول الله؟ خابوا وخسروا, ма дакъаза бевлла-кх уьш, ма эшамахь бу-кх уьш, муьлш бу уьш, хӀай Делан элча? قال, цо элира: المسبل. المسبل, мусбил мила ву? Иза юй, тӀера бедар юй, Иза лаьтта текхош верг ву-кх. ХӀокху хьаьркалла вахьа а яьккхина, лаьттахула текхош верг ву иза. ТӀаккха дуьххьарлерг и мусбил ву боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ткъа Ӏеламнаха ал-мурхи лахӀу, и шен тӀера бедар вахьа а яьккхина, тӀаккха кураллица, хӀинца хӀокху даьхкина кхин хьадисаш ду-кх, иза и билгалдеш. Кхечу риваяташкахьа, цигахь лууш дерг и бедар текхар, кураллица текхар хилар дуьйцуш. ТӀаккха и шен тӀера и бедарш, къаьстина къамис хила цигахь, сауб хила еха юьйцучул. Делахь муьлхха бедар юкъа йогӀу аьлла Ӏеламнаха цу юкъа. Нагахь санна, то есть и кураллица, куралла еш, и шен бедарш текхош иза хилахьа, лаьттахула еха хӀумаш лелош. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, то есть цуьнга дӀахьожур ца хилар, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза хастор ца хилар, къематан дийнахь гайтина, хӀокху хьадисангахь деана иза. Ткъа Ӏеламнаха йо билгалдеш дерг хӀун ду, юха кураллица доцуш еха хӀума лелош валахьа, цхьа наггахь цхьаболчеран текхаш хуьлу-кх иза дуьйна. Иза кураллица ца хилахьа, хӀокху хьадис юкъа ца вогӀу боху иза. ХӀунда аьлча кхечу риваятангахь деанарг хӀун ду, сахьихь долуш, сахьихь тӀехь иза Бухари чохь деана ду бохуш ву со. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр Сиддикъас и шайга аьллачу хенахь: «Я РасулаллахӀ, вай цхьа наггахь тхан а ма хуьлу и хӀуманаш текхаш», аьлла-кх цо. Ткъа и аьлча, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀан-хӀа», аьлла-кх цо. То есть, «Ласта минхум», хьо церах вац хьуна, аьлла цо. Хьо церах вац, хӀунда аьлча, хӀоцунах цо иза кураллица текхош ца хилла дела. Делахь муха а дийча тахана къаьстина вай заман чохь болу Ӏеламнаха, иза бусулбанеха сифатех, эца бусулбанех хила дезаш долу куццах ду иза, и хачийн хьаьркалла, цо берш стага шен бедар вахьа ца ялийтар, шен ницкъ кхочу барамехь. ТӀаккха и цхьаъ вара, мича вара со? НаӀам, дуьххьарлерг ал-мусбил вара, ал-мусбил иза ал-мурхи лахӀу, ай шен бедар текхош верг ву-кх иза, ал-джару тӀарафа сиябихӀи хуялаъ аьлча, муха хир дара, шен бедарш текхош верг кураллица аьлла. ШолгӀа верг мила вара? Ал-маннану. Ал-маннан мила ву? Ша цхьана нахана дика дина, я цхьа совгӀатана хӀума елла, я цхьа сагӀина хӀума елла, ас хьуна хӀара важа а ца елира бохуша, и цунна тӀех детташ верг варий, до Бакъарат чохь вайн кхул хьалха аяташкахь муха деара: «Аллазина юнфикъуна амвалахум фи сабилиллахи, сумма ла», муха дара цигахьа? «Ла яттабиӀуна ма анфакъу» дара аьлла, моьттуш ву-кх со иза, «маннан ва ла аза» аьлла. Цул тӀаьхьа шаьш и дика динчул тӀаьхьа нахана, АллахӀан некъахьа сагӀа а делла, цул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа шаьш и делла долу сагӀана, ас хьуна хӀара-хӀара а ца елара бохуша, оцу нахана зе деш хилла боцурш. Ай сагӀина еллий ахь, елла санна дӀайита иза, йицъе, тӀех ма детта. Делахь и тӀех а ца детташ, и сагӀина елла, хӀума елла хиларш буьйцучу нах аьлла-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «ЛахӀум аджрухӀум Ӏинда раббихӀим ва ла хавфун ӀалайхӀим ва ла хӀум яхьзанун», аьлла. Ай, иштта оцарна юкъа вогӀуш ву боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ал-маннан. Ай, ал-маннан, тӀаккха юха иза, ас хьуна хӀара-хӀара а ма еларий бохуша, нахана тӀех детташ верг ву иза, ша елла хӀума тӀех етташ верг ву иза. Юха цу хьокъехь хьадис деана, маннан вуьйцу пайхамаригара, Ӏалайхиссалам: «Ал-маннану аллази ла юъти шайъан илла миннатан», аьлла. Ай, тӀех детташ бен ша делларг. Юха маннан вара, юха, «Вал мунфикъу силӀатахӀу бил хьалифил казиби», фи риваятин, кхечу риваятангахь деана ма-хиллара боху. Хьала ал-мусбил вал маннан вал мунфикъу, иштта мунфикъ, силӀатахӀу, шайн йохк-эцар, бил хьалифил казиби аьлча. НаӀам, ал-мунфикъу силӀатахӀу боху, шайн партал, анфакъа боху, дӀалуш верг ву-кх иза, харц дуй бууш я дӀаюхкуш верг, иза юкъа вогӀур ву хӀокхахь. Харцонца шегахь ерг дӀаюхкуш верг харц дуй бууш, иза оцу юкъа вогӀур бу. ТӀаккха фи риваятин, догара, кхечу риваятангахь муха деанера боху, ал-мусбил аьлларг варий, иза ал-мусбилу изарахӀу аьлла деана. Шайн и еха совба, бедар, иза лаьттахула текхош верг аьлла. أخبرنا الإمام أبو علي الحسين. أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي. أخبرنا أسيد أبو الحسن محمد بن الحسين العلوي. أخبرنا أبو نصر محمد بن حمدوي المروزي. أخبرنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Ай, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم». Кхоъ ву, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрга вистхир воцуш, къематдийнахь цаьрга дӀахьожур воцуш, я цо уьш хастор боцуш, царна лазаме хир долу Ӏазап хир ду. «رجل حلف يمينا على مال مسلم». ТӀаккха стаг ву, «حلف يمينا», дуй биъ хилла вола, «على مال مسلم», бусулба стеган даьхни шен ду аьлла. «فاقتطعه», тӀаккха цуьнгара и даьхни шена хьадерзина хилла волу. Иштта шолгӀа верг: «ورجل حلف على يمين كاذبة بعد صلاة العصر». Иштта стаг ву, харц дуй биъ хилла волу, «بعد صلاة العصر», малхбуза ламаз хиллачул тӀаьхьа. Малхбуза ламаз хиллачул тӀаьхьа хӀунда хьахийна хӀокхахь? Суьйре тӀеян йолаелча хенахь, и ша юхкуш йолу хӀума, цуьнан сифат а, масалан, цуьнгахь цхьа Ӏайб далахь, цхьа сакхталла ялахь, иза хьулдархьама. ТӀаккха муха юхкуш ю цо иза? «أنه أعطي بسلعته», оцу шен юхкуш йолу, шегахь йолу и партал эр ду-кх вай. Оцунах мах белла бохуш, «أكثر مما أعطي». Цунах делла долчул а, ша цунах делла долчул а, аса хӀунда хӀоккхул, масалан, 10 туьма делла, масалан, цхьа эцна цо, аса хӀокхунах 100 туьма ма делла бохуш, чӀагӀонаш еш, ша хӀоккхул чӀогӀа эцна ю бохуш, нахана еза йохка гӀерташ. «وهو كاذب», иза харц луьйш волуш. Иза а ву оцу юкъа вогӀур волуш. «ورجل منع فضل ماله». ХӀара хьовсалаш, хӀара хьадис дуй. Къаьсттина хӀара матн юй, хьажалахь, «ورجل منع فضل ماله» бохуш долу. ХӀокху меттахь ша мел йолу риваяташкахь, ша мел йолу матнашкахь «مائه» аьлла деана ду. Хи, хи дуй, шайн сов даьлла долу хи юхатоьхна верг аьлла. Делахь и «ماله» аьлла, суна хӀокхунна цхьа а матн кара ца йина, Кутубу тисӀа чохь, программи чохь, чу яздина хьажийра со, хӀара суна кара ца до. ТӀаккха, масалан, хӀокхахь, хӀокхара иза Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана ду аьлла ду-кх. Сахьихь Бухари, Муслим чохь шина хьо хьаьжча, «ماله» аьлла цхьа а матн яц цигахь. Массанхьа деанарг «مائه» аьлла деана. Цундела, валлаху аӀлам, хӀокху меттехь, матна тӀехь гӀалат хила мега кхузахь. Валлаху аӀлам. Я иза имамул БагӀавис иштта и матн хьаяьллина хила мега шена дагахь долчунна царна, хӀунда аьлча жайна тӀехь йитина ма ю иза. Программи тӀехь йитина. Делахь, валлаху аӀлам, кхин таллам бийр бу ас цу тӀехь, иштта и Кутубу тисӀа ахь, масалан, чу программа юкъахь чу хьадис дӀаяздича, и хьуна дезаш долу дош, масалан, ахь чу яздича, и дош юкъахь досо ша долу хьадис хьадалло цара оцу Кутубу тисӀа, оцу исс хьадис жайнан чохь иза далахь. И ца карийра суна. Делахь, лакхара дуьйна цхьайолу меттигаш кхечу тайпа йолуш яра цуьнан матн. Амма хӀара меттиг къаьстина хьаэцча, «ماله» аьлла цхьанхьа дац, «مائه» аьлла ду. ТӀаккха кхунах лууш дерг хӀун ду? «ورجل منع فضل مائه» аьлла даккха деза маьӀна. Шен сов даьлла долу хи дуй, иза юхатоьхна хилла волу стага, иза оцу юкъа вогӀур ву боху. Кхунах лууш дерг хӀун ду? Латта лелочу хенахь долу хи ду кхузахь къаьсттина дуьйцуш дерг. Кхин йолу риваяташкахь иза билгал долу. Латта лелочу хенахь шайн сов даьлла долу хи, шайн лулахочунна, масалан, и сов даьлла доллушехь, цо шайна чудерзаде аьлча, шайна пайда хилийта шайн дӀайийна хӀуманна, цунна и чу ца дерзош, юхатоьхна хилларг вуй, я и дӀа а чӀагӀа и хи, кхечарна дехьа ца долуьйтуш. Иза оцу юкъа вогӀур ву боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха فإن الله تعالى يقول, АллахӀа эр ду цуьнга: «اليوم أمنعك», хьажал. ХӀокху меттехь, цхьа жима кхечу тайпа ю и матн. Жима нийса ца ялийна. «اليوم أمنعك فضلي», аьлла ду. Сахьихь Бухари, Муслим чохь еана матн ю хьадисан, цуьнгахь: «Ас тахана хьоьх юхатухур ду сайгара дика», аьлла. «فضلي», аьлла, сайгара дика аьлла. «ما لم تعمل», хьажал, иза «كما منعت فضل ما لم تعمل يداك», аьлла. Ай, оцу Сахьихь Бухари чохь иштта деана ду. «كما منعت», хӀинца цу меттехь деанарг хӀун ду жайни тӀехь? «ما لم تعمل يداك», аьлла деана-кх. Амма Сахьихь Бухари, Муслим чохь еана оцу матнашкахь: «كما منعت فضل ما لم تعمل يداك», аьлла. Ахьа хьайн куьйгашца даьккхина доцуш долу и дика дуй, иза ахь юха ма тоххара. Ай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна стигалара догӀа даийтина, я латта бухара хьала далийтина делла и хи. Хьуна ахь хьайн куьйгашца къахьегна даьккхина дац и хи. Я хьайн, далахь, ахь нахана и меттахь дуьхьал цхьа хӀума хӀоттийна, нахана и хи чудоьжчуьра сацийкъ ахь. Иштта оцу кепара ахь и нахигара и дика саца ма-дарра, АллахӀ ша къематдийнахь хьоьгара дика сацор ду хьуна аьлла хьахийна. ХӀара хьадис а Бухари, Муслим чохь деана ду. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ДӀайийша вай, саси вай. ДӀайийша вай, кхеча. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون». ХӀара хӀокху тӀехь хьовсур ду вай. ТӀаккха хӀокху аятангахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Царна юккъехь бу шайн меттанашца жайна харцхьа доккхуш берш. Шуна иза тӀаккха жайнара ду моттийтархьама. И жайнара а доццушехь, цара олу: «ХӀара АллахӀера ду». Данне а дац и АллахӀера боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шайна хуушехь АллахӀана тӀе харцо кхуллуш бу уьш. Нагахь АллахӀа адаме жайна а, я хьукма а, тӀаккха пайхамаралла а деллехь, ткъа нахе ала бакъо яц цуьнан, сан лайш хила аьлла. АллахӀан лайш а доцуш, сан лайш хила аьлла. Ай, тӀаккха вай хӀинца тафсир дечохь кхин дика билгалдер ду вайн. Мелхо а, динан бакъ Ӏелам нах буй, динан бакъ Ӏелам нах хилла, мелхо а иза муха хила дезаш тхуна аьлча, мича ву со, я АллахӀ. «ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب». تعلمون الكتاب хила деза меттахь, гӀалат ду. Муххале а делахь шу хилалашне боху раббанийинаш. Раббанийюнаш муьлш бу? Уьш АллахӀах кхоьруш болу Ӏелам нах бу уьш. Уьш хилалашне шу боху, аша и китаба дӀахьоьхуш долчу нахана, «وبما كنتم تدرسون». ТӀаккха иштта Ӏамош а долу дела аша и китаб. КхидӀа дийшира вай? نعم. وما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم. ما كان لبشر أن يؤتيه، نعم. كونوا ربانيين، نعم. ТӀаккха имамул БагӀавис боху, хӀокху аятан тафсир дечунна: قوله تعالى: «وإن منهم لفريقا» аьлча, يعني من أهل الكتاب لفريقا. Ахьлу китабах цхьа тоба ю, أي طائفة, وهم كعب بن الأشرف вара иза боху, ومالك بن الصيف вара, وحيي بن أخطب, وأبو ياسر, وشعبة بن عمر الشاعر хилла волу. Ӏумар шаӀир бохуш, кхин цхьаъ хилла-кх царна юкъахь. Церан цхьа тоба ю хьуна боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла. يلوون ألسنتهم بالكتاب، أي يعطفون ألسنتهم بالتحريف والتغيير. И шайн, и мотт буьйцуш дуй, и мотт керчош, بالتحريف والتغيير. Дала доссийнарг дуй, иза хийцош, иза галдоккхуш. وهو ما غيروا من صفة النبي صلى الله عليه وسلم وآيات الرجم وغير ذلك. Иза цара хийцинчунах дерг дара, Делан элчан Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сифат цара хийцадар, галдаккхар, иза къайладахьар цара. Иштта аятар раджм, тӀулгаш тохар, зина динчун тӀулгаш тоха безаш хилар, иза а цара хьулдар, шайн Таврат чохь иза долчохь, وغير ذلك, и доцург а. يقال, олуш ду хьуна боху, لوى لسانه على كذا أي غيره аьлла. Шайн мотт иштта-иштта хийцийна цо олий хьахдо, أي غيره, шайн маттаца цо хӀума хийцийна олучу хенахь. ТӀаккха, لتحسبوه أي لتظنوا ما حرفوا, шуна моттийтархьама, цара шаьш хийцийна дерг من الكتاب ду аьлла. الذي أنزله الله تعالى, АллахӀа доссийна долчу китабах ду моттийтархьама. وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب. АллахӀана тӀе харцо кхуллу цара عمدا, хуушехь. Шайна хаа а хууш, АллахӀана тӀе харцо кхуллу цара. وهم يعلمون أنهم كاذبون, шаьш харц буй хууш царна. وقال الضحاك عن ابن عباس: إن الآية نزلت في اليهود والنصارى جميعا. ТӀаккха хӀара аят жуьгташа, насараш хьокъехь, церан массеран хьокъехь доьссина ду бахара Даххакс, Ибн Ӏаббаса. وذلك أنهم حرفوا التوراة والإنجيل وألحقوا بكتاب الله ما ليس منه. Иза цара Таврат, Инжил حرفوا, хийцира цара иза. Галдаьккхира цара иза, хийца дина. وألحقوا بكتاب الله ما ليس منه. Аллахьан китабах, Аллахь и дуьххьара, Аллахь доссийна китаб хила ма дуй Таврат, Инжил. Оцу чохь Аллахьигара, Аллахьан китаб чохь деана доцуш долу хӀума, иза тӀетуьйхира цара оцу шайн китабаш чу баха. قوله تعالى: ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب. الآية. Мукъатилс, Даххакс хӀун боху, хӀара аят чекхдаллалц. ما كان لبشر, يعني عيسى عليه السلام, Ӏийса ву кхузахь боху лууш верг. ما كان لبشر бохуш дерг, кхузахь лууш верг Ӏийса ву боху. وذلك أن نصارى نجران كانوا يقولون إن عيسى أمرهم أن يتخذوه ربا. Иза хӀунда боху цо иза? Иза и Наджранера хилла болу насараш бара вай, кхул хьалха хьехира уьш. Вафду Наджран, Наджранера еана хилла йолу тоба. Оцу Наджранера насараша, уьш бара боху олуша, Ӏийсас тхуна омар дина, ша Дела вина лаца аьлла. فقال تعالى, Аллахь боху: ما كان لبشر, яъни Ӏийсана бакъо яцара хьуна цунна боху, цунна там болуш дацара хьуна, أن يؤتيه الله الكتاب. Ай и башар, масалан, Ӏийса ву аьлла хьадалош хилча, Аллахь Ӏазза ва Джалла цунна китаб доссийча, Инжил доссийча цуьнга, وقال ابن عباس, ӀатаӀс боху, ما كان لبشر аьлча, яъни Мухьаммад ву боху кхузахь лууш верг. أن يؤتيه الله الكتاب аьлча, أي القرآن. وذلك أن أبا رافع القرظي, ву моьтту со иза, من اليهود. نعم, Къурази. من اليهود хилла волу, والرئيس من النصارى, иштта оцу насарашаха, церан коьртахь хилла волу кхин цхьа стаг, ахӀла Наджрана хилла болу. قال, цара шимма элира, ай, хӀоцунаха, жуьгташа хилла волу Абу РафиӀул Къуразиса, иштта оцу насараша коьртахь хилла волу цхьа стаг, Наджранера баьхкина хилла болу. Оцара шимма элира боху Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا محمد، تريد أن نعبدك ونتخذك ربا», аьлла. «ХӀай Мухьаммад, хьо хӀу, тхо, тхоьга хьой Дела а лаьцна хьан Ӏибадат дайта лууш ву хьо?» аьлла. فقال, тӀаккха Делан Элчано элира: «معاذ الله أن نأمر بعبادة غير الله ما بذلك أمرني الله». Аллахьца ларло-кх со, тӀаккха, «أن نأمر بعبادة الله». Оха, яъни, иза пайхамарш боху хила йиш ю кхузахь, делахь Делан Элчано ша омар де аларх ларло ша Аллахьца, «بعبادة غير الله», Аллахь воцчун кхечун Ӏибадат де аларх ларло ша. «ما بذلك أمرني». Суна Дала омар дина хӀума дацара хьуна иза. «أمرني الله». «ولا بذلك أمرني». Хьажал. «ما بذلك أمرني الله ولا بذلك أمرني». Я и де аьлла омар ца дина суна боху. Ай, Аллахь воцчун кхечун Ӏибадат де аьлла омар ца дина суна. «فأنزل الله تعالى هذه الآية», тӀаккха Аллахь Ӏазза ва Джалла хӀара аят доссийра боху: «ما كان لبشر», аьлла. Ай, «ما ينبغي لبشر», аьлла. «كقوله تعالى: ما يكون», ай, там болуш ма дац стагана аьлла йиш хила йоккха делахь, лакхахьа, Ӏеламнаха ихтилаф ма хилла цхьаболчара, Ӏийса ву боху кхузахь лууш верг, вукхара Мухьаммад ву боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу шинна тӀетевжича а вай, масалан, «ما كان لبشر», «ما ينبغي لبشر» боху, Ӏийсан там болуш дацара, я Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, там болуш дацара. «كقوله تعالى», Дала кхечу аятагахь ма-аллара: «ما يكون لنا أن نتكلم بهذا», аьлла. Суратун-Нур чохь. Ай, «ما ينبغي لنا», тхуна там болуш дацара хӀокху тайпа къамел оха дар аьлла. «والبشر», башар хӀокху аятангахь хьахийна долу дош дуй, «جميع بني آدم», боху имамул БагӀавис. Адами берашаха ша мел верг ву иза, ай, адамаш ду-кх, ша мел волу адамаш. «لا واحد له من لفظه», ша и башар бохуш долу дошана, цунна и башар аьлча, ша мел болу нах аьлла боху ма дуй иза. Делахь цунна, муфрад дац хьуна цунна баха. Шен лафзангахьа цхьа стаг, оцу башар юкъара цхьа стаг вуьйцуча, цунна муфрад дац хьуна. كالقوم, масалан, къовм бохуш долу дош ма-хиллара, къовм бохуш долу даши, цунна муфрад дац, масалан, والجيش, эскар. ويوضع, масалан, къовм аьлча, джейш аьлча, оцу юкъара цхьацца стаг билгалвеш лафз яц, делахь вайна ма хаъара, дуккха эскарш, джуюш аьлла ду, дуккха эскарш аьлла. ХӀетте и эскар ша ма-хиллара дуьш ду иза, я къам а ша ма-хиллара дуьш ду иза, дуккха къомаш делахь а. ويوضع موضع الواحد والجمع бу. Ай, и башар бохуш долу дош, иза дуьллу хьуна, ахьа موضع الواحد, цхьа стаг вуьйцучу хенахь а, я ша мел болу нах буьйцучу хенахь а. ХӀинца и догахь лакхахь аьлларг дарий, ما كان لبشر аьлча, ما كان لعيسى аьлла маьӀна даьккхинчара, масалан. Цигахь башара, ша мел долу адамаш делахь, дуьйцуш дерш, лууш верг Ӏийса ву аьлла, Ӏалайхиссалам, я кхечара Мухьаммад ву аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: أن يؤتيه الله الكتاب والحكم، الفهم والعلم аьлла маьӀна даьккхина имам аль-БагӀавис. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна китаб, хьукма делча, кхетам, Ӏилма, хьукм дуй, цунна маьӀна ду хӀара. Китаба, и цунна доссийна долу жайна ду, амма хьукм бохуш дерг иза الفهم والعلم. Кхетам, Ӏилма цунна белча АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وقيل, цхьаболчара аьлла: إمضاء الحكم عن الله عز وجل. Цо АллахӀигара хьукм кхочушдар, имдоъ бохуш дерг кхузахьа, танфиз аьлла маьӀна дер ду шуна, кхочушдар, хьукма выполнение аьлча муха хир дара? Или кхочушдар бохург ду иза доссадича нохчийн маттахь. والنبوة، المنزلة الرفيعة بالأنبياء. Ай, оцу пайхамарш юкъара лекхара хила болу меттиг цунна елча. ثم يقول, цул тӀаьхьа цо ала, цунна там болуш дац цунна, цо цул тӀаьхьа ала нахига, للناس: كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا, ай, цо алара нахига, шу суна, шу сан лайш хилайш аьлла, من دون الله, АллахӀан гергахь, ай, АллахӀан меттан. Делахьа, كونوا, шу хилалашний ала деза цо боху, ай, لكن يقول, делахь цо олу, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен китаб делла, хьукам делла, и кхетам белла хила волу, пайхамар делла хила верга, цо хӀун олу? كونوا, шу хилалашний, ربانيين, АллахӀах кхоьруш хиллачарах хилалашний. ТӀаккха кхунна тафсир хӀинца хьадала доймаш ву со кхузахь. واختلفوا فيه, ай, и ربانيين бохуш дерг дуй, цу хьокъехь ихтилаф хилла Ӏеламчу нехан. قال علي وابن عباس والحسن, цо аьлла: كونوا فقهاء علماء аьлла маьӀна даьккхина. ربانيين бохуш долу дош дуй, оьрсийн маттахь аьлча, хӀун олу иза? Раббани. АллахӀах кхоьруш берш бохург ду-кх иза. ТӀаккха, хьажал, كونوا فقهاء علماء аьлла маьӀна даьккхина. Шу фукъахааш хила, ай, АллахӀан динах кхетам болуш а хила, Ӏелам нах хила аьлла. وقال Къатадас аьлла, حكماء وعلماء аьлла. حكماء وعلماء аьлла маьӀна даьккхина. وقال سعيد بن جبير цо боху, العالم, СаӀид ибн Жубайр цо боху, хьажал. العالم الذي يعمل بعلمه. СубхьаналлахӀ. Ӏелам стаг мила ву бац вай? Шен Ӏилманца Ӏамал еш верг ву хьуна. ТӀаккха СаӀид ибн Жубайрас боху Ӏан Ибн Ӏаббасигара, فقهاء معلمين аьлла. Шу фукъахааш хилалаш, динах кхетам болу нах хилалаш, шариӀатах кхетам болуша, معلمين, нахана иза Ӏамош. وقيل, цхьаболчара аьлла, الرباني الذي يربي الناس аьлла маьӀна даьккхина. Раббани мила ву бацахь? Нах кхиош верг ву иза. بصغار العلم قبل كباره. Жима долу Ӏилманца доккха долу Ӏилман тӀе валли. Ай, дуьххьара дерг дуй, хӀора стагана тӀехь важиб долуш долу хӀуманаш цунна дӀадовзийтарца. Масала, Ӏеламчу наха дуьххьара шайн тӀалиб кхиочу хенахьа, цунна уггар хьалха Ӏамош дерг хӀун ду? Масала, Ӏарбо мотт хууш вацахь, Ӏарбо мотт Ӏамабо, цул тӀаьхьа Къуръан Ӏамадо, хьадис Ӏамадо, тӀаккха тавхьид Ӏамадо. Юха уже тӀаьххьара уже цунах хилла ваьлла, тӀалиб хилчий бен, ма тӀаккха бен ца воьду-кх иза, масалан, мусталахь хьадис Ӏилман чу аламигара ду, я тахридж хуьлийла иза, я цхьадолу масаилул хафийя, тӀаккха масаилул хафийя, къела цхьа дукхох болчу нахана ца девзаш долу вопрос, и шадерг Ӏамадара, иза постепенно хила дезаш ду иза. И ву баха, цхьаболчара и ву аьлла кхузахь лууш верг. Юха хьажал. Мича вахара со? العالم، хӀа. نعم. وقال عطاء, цо боху, علماء حكماء аьлла маьӀна даьккхина цо. نصحاء لله. Ӏелам нах хила шу, хьукамааш хила шу, نصحاء لله في خلقه. АллахӀан дуьхьа насихьат деш а хуьлийла шу АллахӀан халкъан юкъахь. АллахӀан, то есть АллахӀ кхерарца, АллахӀ кхерарца омра деш а, насихьат деш дерш хуьлийла шу цуьнан халкъан юкъахь аьлла маьӀна даьккхина ӀатӀас. قال أبو عبيدة аьлла: سمعت رجلا عالما يقول, шена Ӏелам стаг олуш хезира бу, الرباني, мила ву элира цо иза, العالم بالحلال والحرام والأمر والنهي. Ӏелам стаг иза хьанал-хьарам девзаш верг ву, тӀаккха АллахӀа омра динарг, АллахӀа нахьи динарг девзаш верг ву иза аьлла. العالم بأنباء الأمة. Ӏелам стаг ву, Ӏелам стаг ву иза, بأنباء الأمة, умматан юкъахь эгна долу хӀуманаш дуй, царна юкъахь хилла долу дийцарш, церан тарих ала мегар ду. Иза шена девзаш хилларг, ما كان وما يكون, نعم. ما كان хилла дерг а, وما يكون хир дерг а. Хир дерг а, кхузахь лууш дерг хӀун ду? Вайна Дала билгалдина долу Къуръан чохь. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина долу, масалан, цхьадолу, хӀокху умматан тӀеда дезаш долу хӀуманаш, цхьайолу Ӏаламаташ, масалан, къематдийнан Ӏаламаташах хуьлийла иза. وقيل, цхьаболчара аьлла, الربانيون فوق الأحبار. Раббаниюнаш буй, ша и дош а, ахьбарашал лакхара бу хьуна уьш боху. والأحبار العلماء, ахьбараш уьш Ӏелам нах бу. ТӀаккха кхунах хӀун билгалдолу вайн, раббаниюнаш а, Ӏелам нах хилла ца Ӏаш, кхин гӀолехь берш хуьлу уьш. والربانيون الذين جمعوا مع العلم البصارة بسياسة الناس. ТӀаккха раббаниюнаш муьлш бу баха? Уьш бу хьуна шайн Ӏилманца вовшах тоьхна хилла берш, البصارة, кхетам ала мегар ду кхузахь. Кхетам ма, Ӏилма ду цуьнгахь, делахь оцу Ӏилманца кхетам бу цаьргахь, я дальновидность аьлча муха хир дара? بسياسة الناس, нахана тӀехь куьйгалла даран. Сияса бохуш долу дош политика аьлла маьӀна делахь, делахь иза цхьа нахана тӀехь куьйгалла дар ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, муха дара цигахь хьадисангахь: كان بنو إسرائيل يسوسهم أنبياؤهم аьлла. Бану Исраилаш бара, царна тӀехь куьйгалла дора церан пайхамарш аьлла. Дала царна хӀоранна бахкуьйтуш пайхамарш хилла, цара куьйгаллаш дора, ساس يسوس бохуш дерг иза куьйгалла дар аьлла. То есть политик лелаяр бохург куьйгалла дар аьлла маьӀна ду иза. وقال المؤرجس аьлла: كونوا ربانيين аьлча, تدينون لربكم. ТӀаккха шу шайн Дална, шен Далла гергахь дин лелош хилалашне. من الربوبية аьлла хьадалийна цо, рубубийя юй, лолалла дар. Аьлла, олу цунах, да, АллахӀан Ӏибадат дар, хьо АллахӀан а хьайгара, хьо лай хилар дӀагайтар цунна Ӏибадат дарца. كان في الأصل, хьажал, аслангахь и дош муха дара боху? Рабийюн аьлла дара баха. ХӀинца раббаниюн, раббани аьлларг дуй, муфраданга даьккхича. Ша аслангахь иза рабийюн аьлла дара баха. فأدخلت الألف للتفخيم. ТӀаккха эцу меттехь алиф хьан тӀедалийра боху, и дош дуй, цуьнан маьӀна чӀагӀдеш, я цхьа гуттар дастдеш аьлча муха хир дара? Тафхим боху, цхьа хӀума дастар ду-кх. Иза кхузахь иза маьӀна ду тафхима, хӀокхахь лууш дерг, فأدخلت الألف للتفخيم аьлча, раббани аьлча, и дош цуьнан маьӀна чӀагӀдеш. ثم أدخلت النون لسكون الألف. Цул тӀаьхьа тӀехьа нун хьадалийна боху, оцу алифан тӀехьа сукун тохархьама. Раббани аьлла дуй, я мадда йича, оцу тӀехь дерг сукун лоруш ю-кх вайна ма хаьара. كما قيل, масалан, аьлла ма-хиллара, صنعاني وبهراني ма-аллара. СанӀани, СанӀанира, СанӀанехь кхиъна верг бохург ду-кх иза. وقال المبرز боху: هم أرباب العلم. Уьш Ӏилман элий бу уьш баха. سموا به لأنهم يربون العلم. Иштта церан цӀе яьккхина хьуна боху, хӀунда аьлча цара Ӏилма даржадо дера. يربون العلم аьлча, Ӏилма даржадо цара, Ӏилма совдоккху цара. ويقومون به, тӀаккха и Ӏилма нахана даржадеш дӀахӀуттина хуьлу уьш, ويربون المتعلمين بصغار العلوم قبل كبارها. Цара мутаӀеламаш кхиабо, мутаӀеламаш кхиабо, жима долу, кӀеззиг долу Ӏилманца доккхагӀа дерг царна Ӏамадалле. وكل من قام بإصلاح شيء وإتمامه فقد ربه يربه. ХӀора من قام, дӀахӀоьттина верг, بإصلاح شيء, цхьа хӀума тодархьама дӀахӀоьттина хилла верг вуй, وإتمامه, и кхочушдархьама, и цун, хӀоцунах хила ма-дезза, и шен хила дезачу кепара и кхочушдархьама, فقد ربه يربه. Цо иза кхиа а дина цо иза, масалан, тодина цо иза, я сов даьккхина цо иза, يربه, я сов доккхур ду иза. ХӀокхахь суна ца хаьа хӀинца и фиӀл, мади мудориӀ цунна хьаялийна цо, я кхунах лууш дерг хӀун ду, ربه يربه аьлча, цо иза нисса дина, масалан, إصلاح شيء ян гӀерташ вара иза, цхьа хӀума тодан гӀерташ вара иза, ربه аьлча, цо и тоярца и хӀума сов а даьккхина, и тодина. يربه, и сов доккхуш кхидӀа а хьоьгу цо бохург санна маьӀна долу цунна. واحدها ربانيون бохуш дерг дуй, цунна муфрад ду, ربان аьлла ду боху. ربان. كما قالوا ريان олуш ма-хиллара, وعطشان ма-аллара, чӀогӀа хьагах верг, وشعبان олуш ма-хиллара, чӀогӀа меца верг, وعريان, верзан верг. ثم ضمت إليه ياء النسبة. Цул тӀаьхьа цунна тӀехьа ياء النسبة тоьхна боху, нисба боху. ياء النسبة и хӀун ду? Хьо цхьана хӀуманга виллар ду-кх иза. Масалан, хьо Шийшан Нохчийчоь ю, хьо Шийшаний аьлла тӀехьа я тӀетоьхча, хьуна хьо оцу Нохчийчоьга тӀевуьллуш хуьлу иза. Нисбат ю цигахь еш. То есть цунах ياء النسبة олу. كما قالوا, иштта аьлла олуш ма-хиллара, لحياني ма-аллара ورقباني олуш ма-хиллара. وحكي عن علي رضي الله عنه أنه قال: هو الذي يرب علمه. Иза ву Ӏилма даржош верг, Ӏилма сов доккхуш верг, بعمله, шен Ӏамалца. قال محمد بن الحنفية боху: لما مات ابن عباس, Ибн Ӏаббас веллачу хенахь цо элира боху: اليوم مات رباني هذه الأمة аьлла. ХӀокху умматера раббани тахана велла-кх аьлла, дӀакхелхина иза аьлла. Ай, хӀунда аьлча Ибн Ӏаббаса пайхамар сахьабаш юкъахь Ӏеламстаг вара иза, Ӏилма даржош. بما كنتم аьлча, أي بما أنتم, шу долуш долу хӀуманна тӀехь. كقوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: من كان في المهد صبيا. من كان في المهد صبيا бохург, أي من هو في المهد, оцу шайн аган чохь верг аьлла. ولكن كونوا, муха дац цигахь, ولكن كونوا ربانيين. كونوا عبادا. نعم. ولكن كونوا ربانيين بما كنتم. Шаьш долчу хӀуманна тӀехь АллахӀах кхоьруш дерш хилалаш аьлла. تعلمون الكتاب. Я بما كنتم تعلمون الكتاب аьлла ду хӀокху. نعم, хӀара огӀун схьадогӀуш ду. Шу раббанийш хила, بما كنتم تعلمون الكتاب аьлча, قرأ ابن عامر وعاصم وحمزة والكسائي, со къара, и муьлхха къираат. تعلمون аьлла, بالتشديد, хӀокху меттахь хьа ма яьрра, вай къираатара хьа ма яьрра, ташдид царна деша цара, من التعليم, таӀлимах хьадаьккхина. ТаӀлим, дӀахьехар китаб, Ӏамадар. وقرأ الآخرون, бисинчара تعلمون аьлла деша боху иза. Шуна девзаш долчун царна аьлла, بالتخفيف, من العلم, Ӏилма тӀера хьадаьккхина. Шуна девзаш долчу хӀуманца аьлла. بما كنتم تعلمون الكتاب аьлла. Оцу къираат царна деша цара, ай, шу хила долчу хӀуманна тӀехь шуна и китаб девзаш аьлла. Шу долчу, шуна девзаш долу китабан тӀехь шу дан а долуш бохург ду иза. ХӀунда аьлча лакхахь муха элира цо иза? Имамул БагӀавис, بما كنتم бохург, ай, بما أنتم, шу долуш долу хӀуманна тӀехь аьлла маьӀна даккха цунна, до вукху аятан далил лоцуш, من كان في المهد صبيا бохуш дерг, أي من هو في المهد аьлла. Цул тӀаьхьа وبما كنتم تدرسون аьлча, تقرؤون, иштта аша доьшуш долу хӀуманна тӀехь а аьлла. ТӀаккха. وبما كنتم تدرسون аьлча, نعم, تقرؤون исту. Так. Дика ду, кху тӀехь таханлерна кхачам бо вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.